Baik, di sini perkenalkan dulu saya Farel Feroz Iskandar. Di sini dengan kelompok saya ada Tanjung Permata Cahyo Evaldo dengan NIM 23080018156 dan saya sendiri Farel Feroz Iskandar 230018157 dan juga Muhammad Ilham Nurholis dengan NIM 230018171. Nah, di sini tujuan kami untuk memenuhi tugas mata kuliah teori bahasa otomata dengan bertemakan atau studi kasus perbandingan mesin Meli dan mesin Moore, studi kasus deteksi pola 01. Baik, dari awal dulu di sini pendahuluan. Dalam bidang teori bahasa dan otomata, mesin berhingga atau finite state machine atau juga FSM merupakan salah satu model komputasi yang paling dasar dan penting. Mesin ini mampu mengenali pola dari rangkaian simbol dan sering digunakan sebagai fondasi dalam perancangan sistem digital, pengendali, dan perangkat lunak yang membutuhkan logika berurutan. Di antara berbagai jenis mesin berhingga yang dikenal, mesin Merli dan juga mesin Moore merupakan dua model yang paling umum digunakan. Keduanya memiliki struktur dasar yang mirip, yaitu terdiri atas himpunan keadaan atau state, himpunan masukan atau input, dan himpunan keluaran atau output, serta fungsi transisi antar keadaan. Perbedaan utama antara keduanya terletak pada cara menghasilkan keluaran. Mesin Melee menghasilkan keluaran berdasarkan state dan input saat ini, sedangkan mesin Moore hanya bergantung pada state yang sedang aktif. Pemahaman mengenai perbedaan antara kedua jenis mesin ini menjadi penting karena dapat memengaruhi efisiensi, kecepatan respon, serta kompleksitas desain dari sistem yang dibangun. Dalam praktiknya, mesin Melee cenderung memiliki jumlah state yang lebih sedikit dan menghasilkan keluaran lebih cepat, sedangkan mesin Moore biasanya lebih sederhana dalam analisis dan implementasi karena setiap state memiliki keluaran yang tetap. Nah, pada tugas ini kelompok kami akan membahas secara mendalam perbedaan antara mesin Melee dan juga mesin Moore melalui studi kasus deteksi pola 01. Melalui pendekatan ini, diharapkan pembaca dapat memahami yang pertama, struktur dan prinsip kerja mesin Melee dan Moore, perbedaan pembentukan tabel transisi dan keluaran, implementasi dan simulasi kedua mesin menggunakan perangkat lunak JFLAP, dan juga analisis perbandingan hasil antara mesin Melee dan Moore terhadap pola yang sama. Nah, melalui pembahasan ini diharapkan dapat diperoleh pemahaman yang komprehensif mengenai cara kerja kedua mesin tersebut, serta aplikasinya dalam pengenalan pola dan perencanaan sistem berbasis logika sekuensial. Lalu, ada konsep dasar mesin Melee dan mesin Moore. Yang pertama dulu, kita balik di mesin berhingga atau FSM, atau juga bisa dibilang Finite State Machine. Nah, mesin berhingga atau Finite State Machine merupakan model komputasi yang digunakan untuk merepresentasikan sistem yang memiliki jumlah keadaan atau state terbatas. FSM bekerja dengan menerima masukan atau input, berpindah dari satu keadaan ke keadaan lain berdasarkan fungsi transisi, serta menghasilkan keluaran atau output tertentu. FSM banyak digunakan dalam berbagai bidang seperti pemrosesan sinyal digital, pengendali perangkat keras atau hardware controller, dan juga pengenalan pola atau pattern recognition, serta perancangan sistem komunikasi. Dua bentuk utama dari FSM yang umum digunakan adalah mesin Melee dan juga mesin Moore. Nah, lalu yang pertama kita akan membahas soal mesin Melee. Mesin Melee ini adalah jenis FSM yang menghasilkan keluaran berdasarkan kombinasi dari state dan input saat ini. Artinya, setiap transisi antara state tidak hanya ditentukan oleh input, tetapi juga menghasilkan output tertentu yang bergantung pada kondisi dan masukan tersebut. Nah, secara formal, mesin Melee dapat didefinisikan sebagai six tuple atau 6 tuple, yaitu M sampai dengan Q, dan juga ya pokoknya rumus di sini lah. Aduh, ada sigma, ada delta dan lain-lain dan juga yang terakhir Q0. Nah, untuk Q ini adalah disebut himpunan keadaan atau state set. Untuk ini juga ada himpunan simbol masukan atau input alfabet, ada himpunan simbol keluaran atau output alfabet, ada fungsi transisi keadaan, fungsi keluaran dan juga keadaan awal. Nah, Q0 ini sebagai keadaan awal. Dalam mesin milih, perubahan input secara langsung dapat memengaruhi output tanpa harus menunggu perubahan state. Oleh karena itu, mesin milih seringkali memiliki jumlah state yang lebih sedikit dibandingkan mesin Moore dengan fungsi yang sama. Selanjutnya ada mesin Moore. Mesin Moore merupakan jenis FSM di mana keluaran hanya bergantung pada state yang sedang aktif. Dengan kata lain, setiap set memiliki keluaran tetap yang tidak berubah selama mesin berada dalam keadaan tersebut.
terlepas dari input yang diterima. Nah, dan juga definisi formal mesin Moore juga berupa sextuple, ya seperti yang tadi, dengan perbedaan pada fungsi keluaran, yaitu bisa dilihat situ, yang Q-nya berarti sama dengan. Nah, hal ini berarti bahwa keluaran ditentukan oleh state, bukan oleh input. Nah, kelebihan mesin Moore itu adalah kemudahan analisis dan kestabilan keluarannya. Karena output tidak berubah secara tiba-tiba saat input berubah. Namun, kelemahannya adalah seringkali membutuhkan jumlah state lebih banyak dibandingkan dengan mesin Meili untuk merepresentasikan fungsi yang sama. Nah, di sini ada perbandingan mesin Meili dan juga mesin Moore. Yang pertama dari segi aspek dasar keluaran. Mesin Meili itu bergantung pada state dan input, sedangkan mesin Moore hanya bergantung pada state saja. Lalu ada waktu respon. Mesin Meili ini lebih cepat atau output langsung berubah sesuai input. Kalau mesin Moore lebih lambat atau output berubah setelah transisi state. Nah, dalam segi aspek jumlah state, mesin Meili itu lebih sedikit dan juga mesin Moore biasanya lebih banyak. Lalu ada aspek kompleksitas desain. Kalau mesin Meili itu lebih kompleks dalam analisis. Nah, jika mesin Moore itu lebih mudah untuk dianalisis. Lalu ada stabilitas output. Jika mesin Meili itu dapat merubah secara mendadak. Karena tadi balik lagi, mesin Meili itu bergantung pada state dan juga input. Nah, ketika mesin Moore itu lebih stabil. Karena apa? Karena hanya bergantung pada state saja. Nah, contoh pengaplikasiannya itu di mesin Meili, misalnya sistem pengendali real time. Dan juga mesin Moore yaitu sistem sekuensial dengan keluaran tetap per state. Baik, di sini saya akan menjelaskan yang ketiga itu studi kasus mesin deteksi pola 01. Salah satu penerapan umum mesin berhingga adalah pengenalan pola pada rangkaian simbol biner. Dalam studi kasus ini dirancang dua jenis mesin yaitu mesin Meili dan mesin Moore yang mampu mendeteksi pola 01 pada input biner. Tujuan dari mesin ini adalah untuk menghasilkan keluaran satu setiap kali mendeteksi dua simbol berurutan 0 diikuti oleh satu. Pada kondisi lain, keluaran yang dihasilkan oleh nol dengan demikian, mesin akan memberikan sinyal keluaran satu tepat pada saat pola 01 muncul dalam rangkaian input. Mesin Meili untuk mendeteksi pola 01. Pada mesin Meili, keluaran bergantung pada kombinasi state dan input yang diterima. Mesin ini akan menghasilkan keluaran satu segera ketika pola 01 terdeteksi tanpa harus menunggu transit ke stage berikutnya. Di sini ada tabelnya. Yang pertama itu stage key 0 itu menerima inputan 0. Nah, untuk next stage-nya itu key 1 dan mendapatkan output 0. Terus berikutnya ada key 0, dia mendapatkan inputan 1. Untuk next stage-nya itu mendapatkan output 0 juga. Terus key 1 itu inputnya 0. Untuk next stage-nya itu key 1, outputnya 0. Untuk key 1 ketika inputannya 1, untuk next stage-nya key 0 itu mendapatkan output 1. Nah, untuk lebih mempermudahnya itu kita menggunakan simulasi. Ini untuk simulasi dari mesin Meili. Jadi, yang pertama itu kita inputin dulu angkanya itu 00101. Oke. Nah, di sini untuk stepnya itu dia dari key 0 menuju key 1 itu mendapatkan inputan 0. Terus mendapatkan inputan 0 lagi karena melakukan looping. Terus mendapatkan inputan 1 itu dari key 1 ke key 0. Terus mendapatkan inputan 0 lagi karena dari key 0 menuju key 1. Dan seterusnya. Nah, di sini diagram mesin Meili terdiri dari dua stage, key 0, stage awal belum mendeteksi pola apapun. Key 1 telah menerima input 0 dan menunggu 1. Transisinya itu dari key 0 bila menerima 0 berpindah ke key 1 dan mendapatkan output 0. Key 0 bila menerima 1 tetap di key 0 dan mendapatkan output 0 juga. Dari key 0 bila menerima 0 tetap di key 1 dan mendapatkan output 0. Dari key 1 bila menerima 1 kembali lagi ke key 0 dan menghasilkan output 1. Seperti pada simulasi yang sudah saya jalankan sebelumnya. Nah, berikutnya yaitu mesin Moore untuk mendeteksi pola 01.
Pada mesin Moore, keluaran hanya bergantung pada stage yang sedang aktif. Mesin ini memerlukan state tambahan untuk mempresentasikan kondisi pola 01 telah ditemukan. Masukannya itu 0 dan 1, keluarannya juga 0 dan 1. Keluaran hanya dihasilkan saat mesin berada dalam stage yang menunjukkan bahwa pola 01 baru saja terbentuk. Nah, ini merupakan tabelnya. Yang pertama itu, stage yang pertama itu Q0, outputnya 0, inputnya 0, maka next stage-nya itu Q1. Terus Q0-nya itu outputnya 0, inputannya 1, next stage-nya itu 0, Q0. Stage-nya Q1, outputnya 0, inputnya 0, dan next stage-nya itu Q2. Nah, stage berikutnya itu Q1, outputnya 0, inputnya 1. Nah, next stage-nya itu baru ke Q2. Nah, seterusnya Q2, outputnya 1, inputnya 0, next stage-nya itu Q1. Stage berikutnya Q2, outputnya 1, inputnya 1, next stage-nya itu Q0. Nah, untuk mempermudah, kita melakukan simulasi. Di sini, saya menginputkan nilai yang sama, yaitu 00, 101. Nah, yang pertama itu dari Q 0, karena dia merupakan yang pertama. Terus, lanjut ke Q1, dia mendapatkan inputan 0. Terus dia ngelooping satu kali untuk mendapatkan inputan 0 lagi. Baru dari Q1 menuju Q2 itu mendapatkan inputan 1. Balik lagi dari Q2 menuju Q1 itu mendapatkan inputan 0. Dan balik lagi ke Q2 untuk mendapatkan inputan 1. Dan seperti itu. Di sini dijelaskan mesin Moore terdiri dari 3 stage, Q0, Q1, dan Q2. Q0 itu adalah stage awalnya, belum menerima simbol apapun. Q1 telah menerima 0. Q2 menunjukkan bahwa pola 01 telah terdeteksi menghasilkan output 1. Transisinya itu dari Q0 ke Q1 saat menerima 0. Dari Q1 ke Q2 saat menerima 1, pola 01 terdeteksi. Setelah mendapatkan pola mesin, kembali ke Q0 atau Q1 tergantung input berikutnya tetap mempertahankan logika deteksi berurutan. Nah, di sini merupakan simulasinya yang sudah saya coba tadi di aplikasi JF Lab. Nah, untuk analisisnya, berdasarkan hasil uji dan simulasi di atas, mesin Meli lebih efisien dalam mendeteksi pola karena jumlah stage-nya lebih sedikit dan waktu responnya lebih cepat. Mesin Moore memiliki desain yang lebih mudah dibaca dan lebih stabil karena keluaran tidak langsung berubah pada saat input diterima. Perbedaan waktu respon ini menunjukkan karakteristik mendasar antara kedua mesin sesuai teori dasar FSM. Simulasi menggunakan JF Lab yaitu Java Formal Language and Automata Package merupakan perangkat lunak interaktif yang digunakan untuk mempelajari konsep otomata, tata bahasa formal, serta teori bahasa komputasi. Program ini memungkinkan pengguna untuk memvisualisasikan dan mensimulasikan berbagai jenis mesin, termasuk DFA, NFA, Meli, mesin, dan More mesin. Dalam tugas ini, JF Lab digunakan untuk membuat dua mesin berhingga, mesin Meli pendeteksi pola 01, mesin More pendeteksi pola 01. Untuk hasil simulasinya akan menunjukkan perbedaan respon dan keluaran dari kedua mesin ketika menerima input yang sama. Selanjutnya ada studi kasus mesin deteksi pola 01. Deskripsi umum. Salah satu penerapan umum mesin berhingga adalah pengenalan pola atau pattern recognition pada rangkaian simbol biner. Dalam studi kasus ini dirancang dua jenis mesin, yaitu mesin Meli dan mesin Moore, yang mampu mendeteksi pola 01 pada input biner. Tujuan dari mesin ini adalah untuk menghasilkan keluaran 1 setiap kali mendeteksi dua simbol berurutan 0 diikutin oleh 1. Pada kondisi lain, keluaran yang dihasilkan adalah 0. Dengan demikian, mesin akan memberikan sinyal keluaran 1 tepat pada saat pola 01 muncul dalam rangkaian input. Mesin Meli untuk deteksi pola 01. Deskripsi mesin. Pada mesin Meli, keluaran bergantung pada kombinasi state dan input yang diterima. Mesin ini akan menghasilkan keluaran 1 sehingga ketika pola 01 terdeteksi tanpa harus menunggu transisi ke state berikutnya. Contoh di sini ada masukan 01, keluaran 01.
Keluaran 1 hanya muncul jika dua simbol terakhir yang terima membentuk pola 01. Fungsi dan tabel transisi bisa lihat di sini. Lanjut ke deskripsi diagram transisi JF-Lab. Diagram mesin Meili terdiri dari dua state. Q0 adalah state awal, belum mendeteksi pola apapun. Q1 adalah telah menerima input 0 dan menunggu 1. Transisi dari Q0 bila menerima 0 berpindah ke Q1, output 0. Dari Q0 bila menerima 1 tetap di Q0 atau output 0. Dari Q1 bila menerima 0 tetap di Q1 atau output 0. Dari Q1 bila menerima 1 kembali ke Q0 dan menghasilkan output 1 karena mendeteksi pola 01. Simulasi JF-Lab akan menunjukkan bahwa output 1 muncul segera setelah 01 terbaca. Mesin Moore untuk deteksi pola 01. Deskripsi mesin. Pada mesin Moore, keluaran hanya bergantung pada state yang sedang aktif. Mesin ini memerlukan state tambahan untuk mempresentasikan kondisi pola 01 yang telah ditemukan. Contoh di sini masukkan 01, keluaran 01. Keluaran 1 hanya dihasilkan saat mesin berada dalam state yang menunjukkan bahwa pola 1 baru saja terbentuk. Fungsi dan tabel transisi bisa dilihat di sini. Deskripsi diagram transisi JF-Lab. Diagram mesin Moore terdiri dari 3 state. Q0 state awal belum menerima simbol apapun. Q1 telah menerima 0. Q2 menunjukkan bahwa pola 01 terdeteksi menghasilkan output 1. Transisi dari Q0 dan ke Q1 saat menerima 0. Dari Q1 ke Q2 saat menerima 1 atau pola 1 terdeteksi. Setelah mendeteksi pola, mesin kembali ke Q0 atau Q1 tergantung input berikutnya. Tetap mempertahankan logika deteksi berurutan. Simulasi dan uji coba input dan uji coba input. Di sini kami menggunakan input 00101. Di sini ada langkah-langkahnya. Analisis hasil. Berdasarkan hasil uji simulasi di atas, mesin Meili lebih efisien dalam mendeteksi pola karena jumlah state yang lebih sedikit dan waktu respon yang lebih cepat. Mesin Moore memiliki desain yang lebih mudah dibaca dan lebih stabil karena keluaran tidak langsung berubah pada saat input diterima. Perbedaan waktu respon ini menunjukkan karakteristik mendasar antara kedua mesin sesuai teori dasar FSM. Terima kasih.